Saroy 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 inttiyo gido nu soo naati ubbaykka diyosan ay mala deetii? Salaame deetii? Duussay lo''o, xeenay lo''o, takkettay, peeshshay ubbi salaame naatu. Inttiyo inttessa geetettabi mule salaame, damadan mule salaame. Godaa sunttay merinawu gaydda hachchi gaassi giyogaa. Naatu tana haasayanawu kantta batta bessiichchiis ba. Inna wontta viidiyo be'idoogee Yesha na'iyo qaxarada nu tidaariyappe kiya nunaara bashoppa yaagana gaada na'iyo qaxarada na'iyo eha makkin na'iya Yesuusa hegaa ne digga. Naa''ikka ba'a goochcha. Ta Yesho gidiyakko issitoo agee he na'iya bana be'ada ya inttinan. Hanna maccaashaara yaasana gooppite shin geeta na'iya bana be'ada eqqoy. ምን ትመስላለች? ግን wolayttattuwa erenna asa gidada mati goos. Laddiga gati hegaa xefeellidi xayseeta tawu miidiyappe. Ay malatay? Ay bana asa gaada haasayaydda day? Xoossoo baarichiira yaa ayyaanaa ne seera. Baarichi qoy ayba malatiyagaa malatiyagaa bibi gayttii? Iyesus geetaa ነው። Xoossoo tana laa yeshiyyo tuma yaa zaari haa zaari hinxxito laa ayba xalahiyaara gayttidana. Laa ayba ayba tamaa baari haattaa ganxxaagan gayttidana. Giyogee macca naatan akin kiitetta yiidaba. Baarichissi fiqiranyakka gidukku. Kiitetta yiida asa a. Kiitetta yiida asa a bana erissawusu. Enna Yeshi neeni waanana koshshaa gaadii? Haasayanawu bessiyoy baada ne haasayanawu bessiyoy baarichappe attin hana erenna gattiyay baa. Essanawu bessiyoobaa hinin na'iyo baarichi hinin esseesippe attin na'eera gaytta haasayanawu mulekka koshshakka. Ayssi giikko na'iya eqqa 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 abawu xeellanawu iitawusu ay malatay shin ubbaa haniyobay ubbaagaa arddiya huuphiyan attidoogaa pude yeggiyoogee erettenna. He yeshshaate. Hiree amaadaway asaraa ekkiyode attida ichchashantta oyddantta kifiliyan tamaarido timirttiya ተውከቴ የልጅነቴ ፍቅረኛዬ ነው ስድስተኛ አራተኛ ክፍል ጎስ lattigite hagaa miidiyappe. Hagee baaricheera yiyaaba hagee ubbay kotete. Baarichiya kotete. Kotetiya goochchi yuuyees. Ayba iiti. Enna yeshi neessi taani michchotettan nena cannaqissiyaykka baa giikki. አፈቅርሻለሁ እወድሻለሁ ከአንቺ ጋር ይሆናለሁ giidi hagaa abbadida bitanee ha yiida na'iyo i moyssoppe attin nenaara na'eera gattiyay baa. Ta neessi odiyoogee giyoogaa tumaa gays kum negeriyan annato inttiyo beettiyabaa inttekka haasayite. Aappun paatabaa aappun wuxaa wurediya eti hegaa hanidi waayetidi ha darajaa gakkiyode hagee qassi kekekkay awuppekko yiidi ha'i qassi የልጅነቴ issi layttaa giddon asay aappuna የልጅነቴ qantta የልጅነቴppe haa simmin barchchi oyqqi yeddidoy aappune hagaa gudebba 35 oyqqi yeddishin a qassi አራተኛ ክፍል አምስተኛ ክፍል የልጅነቴ ፍቅረኛ ነው። አራተኛ አምስተኛ ከሱ ጋር Hagaa diggite. A qoy bana heregan be'ade. Yesha wode ben irxxa. Baayyo dosanawu tuma irxxa. Hara naata gidiyakko ay qa xiri xiriyara yo'iyo sinttan immidi waayessan deesippe attin hara naata gidiyakko coo gidi xalahiya tamay ma. Hinna tana iyyo huneetashin issi wolayttattuwa erenna amaaratto xalla amaarattuwa saatiya ubba eriya asa kiyada xirixirawusu. ያኔ አዲስ አበባ ሂድ የለቶ ቋንቋ አንቺ ያሰ ቢት ባለሰ ዳሪሶ እና አሰታሪ ቦላ ያ አሰባት አባት ኦባ ባጣባት እትደነ ኮይሮን። Ane yeshonne xeellada nenanne ane baada እንትና heregan xeella። Yaatada ምን ትመስላለች? እንደውም asayyo naatoo kibire deennee guuxxikko darikkokka asayyo kibiree destenne. Yesha tuma danddayanchcha. እቺ ምን ትመስላለች? እቲ ምናምንቴ ምናምን ምን ለቃቃሚ ምናምን ለቃቅሞ አምጥቶ ለቃቃሚ ራስሽ ነሽ። ከየት እንደሆነ መተሽ የልጅነቴ ፍቅረኛ ነው ብለሽ የሰው ባል ላይ ፍጥ ብለሽ ልጅቷን ደግሞ ትሰድቢያለሽ። አንቺ ምላሳም ማን እንደሆነ እዛ እቺ ከየት መታ ነው ቆርቆ እንዳለ niyo hanaatu hanaata doonan gayttanaappe niyo kaseta xaya carkkisha tuma hanaatu doonan gayttanaappe niyo kasetada hini ne yiidosoyyo guyye barqi ay milatay saro naye bolli yaada tamaa awaa kiyande amayraame abaay malatiyaara wani yesha oyqqay o hayqqananawshu. Waana sagadi iyyoone dawalaydakka sideta ayssi giikko barchi baggaa yiidagaa barchissi dawalada barchiira tegbaarin gayttada hagee hagaa mala hagee hagaa mala biiduwakka be'as a oonakko ta eriyoy ba hagaappe kase taassi aybakanne haasayidobi ba ha'i neero ehidooriden a oonakko yiida na'iyo eeseera shenya ixxis giikko tanaara ini ooshshay kiyooro era eesuwaara shenya ta be'ana koyikke siyana koyikke ganne baarichin essaagaasa. Beati nenaara he na'aira gatti ekkaba. A bawu ay malatiyaara nenaara ha'i laggetanawu ha'i tawu xirxxira ekkada yay. Tana garamidaagee የልጅነቴ ፍቅረኛዬ ነው። Hegeekka heezzantta oyddanta kifiliyan tamaarido awudekko wode a maadoy asaara aattiyo wodeega asay issi layttaa giddon aappun laamiyaa laamettidi de'ishin qassi ልጅነትያጋ awudekko wodeega ha'i ekka yaada aybe tokkada baadii woy aybakko malaata baadii ayyo oonakko ane xeella bidooyada naata godibe wonna na'eera na'iyaa eqqada godiben tana ayba iitade na'iya ay malatay አትንኪ አትንኪ እኔን አትንኪ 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 ምን ትመስላለች? ባርች እሱ ቆሻሻ ለቃቃሚ አምጥቶ ምናምን ምናምን ለቃቃሚ ራስሽ ነሽ። ከየት እንደሆነ መጣሽ። የልጅነቴ ፍቅረኛ ነው ባሌ ነው። Ta hegaa mala gaytte ta warettaaganawu days. Ta hegaa danddayikke. Xoossi beni yesha danddayanchcha. እና የሹ nena ha na'eera gattiyay ba hagee awuppe koyidaagaa. Nenaara gudidayyo baarichiirappe attin ha na'eera ne gudiba baaricha xayssa gaada aggaagaasa. Baaricha xayssa gaada masxenqeqiya ayyo immada esissa aggaasa. Kiyoosa geliyoosa baarichiira hemettaasa. Ay qaxarettidi awa bays giide aara qaxxita maayi baagaasa. Hankkuwan gidikko baarichiga qalqaalla. Ta kase doomettan eraasu hagaa yuutuubiya ta doommayddakka baaricha Xoossay benggaas. Yaatin daro naati woygide tana baaricha bochchoppa baaricha bochchoppa miskiine yaagis. Miskiine 35 macca geedon wotti hemettiyagee ayba miskiine. Miskiine giyogee 35 macca geedon wotti hemettiyagee. 35 maccaasaa biyagaa yiyagaa hagaa yera hagaa yera saalamii woskeettee i etawu geedi yuuyiyagee. Hay qassi hagaa awuppe koyidi hay qassi yaani erike giida bitanee indee nesh ደህና ነሽ indee nesh mati gibeenna inni gallas. Naatu diya dabbares Xoossay beyn digidi hagaa yesho ne xeelloppa eta xeelloppa baaricha esissa gaada baarichissi qay mesmeriya bessada aggaaga. Peetin hagaa qorqqonddaara haasayoppa tana na'iya xeellanawu kayyidosuppa tum ቁም ነገር እንጂ oosoy baay.